Tinan-tinan, bainhira tempu udan, ema sempre hetan moras dengue ou demam berdarah. Moras dengue mai husi susuk ida naran Aedes aegypti. Susuk dengue moris iha bee nalihun ne'ebé mak moos hanesan nalihun iha roda, tangki, lata mamuk, bidon, vazu ai-funan no fatin seluk ne'ebé mak halo bee nalihun. Susuk dengue bele tata de'it ema wainhira iha tempu loron. Moras dengue perigu tebes no bele halakon ema nia vida. Mai ita hamutuk prevene moras dengue. Fase tangki no hariis-fatin semana ida dala rua, atu nune'e susuk labele tau tolun iha laran. Fase bidon ka balde semana ida dala rua no taka metin nia matan bainhira enxe tiha bee, doku fila bidon ka balde karik ita la uza no rai iha fatin ne'ebé mak mahon. Ke'e rai-kuak hodi hakoi kaleen ou lata mamuk, tanba bele halo bee nalihun hodi susuk moris no tolun iha laran. Arruma roda ne'ebé mak uzadu hodi tau iha fatin ne'ebé mak mahon. Fakar sai bee husi vazu ai-funan semana ida dala ida, no tau iha fatin ne'ebé mak mahon. Uza meskiteiru bainhira toba iha tempu loron. Bainhira hetan sintoma dengue ou demam berdarah hanesan isin-manas maka'as, ulun moras, muta, isin kulit mean, raan sai husi inus, lori lalais ba fasilidade saúde hodi hetan tratamentu. Ita hotu bele atu prevene moras dengue.